erum komið Þórhall miðil í viðtal til okkar og það bara ógisla töff. Ok, Þórhallur, hæ. Hæ, hæ. Ertu ógisla hress? Já, hvað segirðu? Ertu ógisla hress? Ég reyna að vera það. Ég reyna að vera það þegar maður að vinna. Hvenær varstu fyrst var við að þú varum miðill? Ég var hvað í kringu títu þegar ég byrjaði að skoða þessa hluti og fara í þessa hluti. Þannig að það rúm 20 ár. Ég sé, þú sér með þriðu auganu, þú heyrir með dulheyrninni. Ég sé, ef ég nutta hérna? Nei, nei, þú gerir það ekki. Þú getur júinnið haftrættspíla eða eitthvað svoleiðis, að þú nuttar þarna. Hérna? Ja. Ég fundum hér, eins og daginn, þá var ég að labba, þá sagði draug. Kjóstu draug? Já. Okay. Eða þú veist. Hvernig draugur var það? Hömgun. Já, er hann draugur? Já, eða þú veist hann dáin. Heyrðu, byrjuðu, kvartaði nú hérna aðeins á. Byrjuðu, hvað, ég skilið ekki. Hömgun er dáin. Er þetta ekki að dalu með hömgun sem að andlið þekkja eða? Jú, svona með þættina, ekki um þetta. Já, hann á lífi síðast í vissi. Í alvöru? Ó, shit. Já, hann ok, kvötta þetta í burtu. Ég veist ekki hvað varst að fara. Byrja upp á nýtt, eða þú veist, kvötta þetta í burtu og byrja, begin, ná. Og þú talar við drauga. Já, ef þú vilt kalla þetta drauga. Nei, í sálir, sorry. Ja. Hvernig talar við sálir? Ég heyri bara í skalið segja þeir í þeim. Þeir tala við mig eins og ég að tala við þig. En þegar þú ert að, þú veist, að þú veist, vera svona skyggn og fara að sjá sálir og svona, þú veist, hvernig hjálpatæki er það til? Þú veist, það er til hugleysla, hugleysla músík. Það er til slökun, það er til fyrirbænir, það er til heilun. Bænin er sterkast aflið sem þú átt. Og líka jurtatæk. Frændi minn, hann, gummi frændi minn, hann, þú veist, hann hafði aldrei verið skyggnað hann eitt, skilju, og svo fór hann að drekka, þú veist, hann sveppa te, eða svona jurta te, þú veist, og þá var hann ógæsla skyggn, skilju, sagði amma hafði komið heim svo, skilju, veldi kjörspu, svo talaði hann við dýr, og þú veist, sveppa te, já, við svolum bara að sleppa þessu, það sem að númer 1, 2 og 3, það maður þarf að gera, maður þarf að nota hann alltaf númer 1, 2 og 3, bænina fyrir sjálfan sig, Það er all... já, en það er náttúrulega númer 1, 2 og 3, það eru allir næmir í lífinu. Mm-hmm. Ég held, sko, er ekki svona sem gengur í ættir skyggninga? Stundum gera það það. Ég sá nefnilega, eða þú veist, ég voru á, daginn, þú veist, fyrir dag, þá var ég á sólán, skýru, og ég voru á klóstinu. Svo bankaði hurðina og ég fór, opnaði og það var engin, skýru. Mm-hmm. Og svo fór ég upp og svo, þegar það var svo lítið pláss niður, skýrðu, þá fór ég upp og spurði að ég var einhver banka, þú veist, og svo nei, og ég sagði, þú veist, sá einhvern koma henni upp, og það var nei. Já, má vera, en guðanabænum hafði ekki áhyggjur þessu og verði ekki að velta þessu fyrir þér. Og maður á ekki að pæla í svona andlegum málum og vera að pæla í andaglæsi þegar fólk eru undir áhrif, alls ekki. Númer 1, 2 og 3. Og heroinni. Bara alveg skiptir ekki máli hvort þessi heróin ekki geta snerta við svona andli mál undir áhrifum vímu efna. Almennt. En er ekki alltaf að ég myndi eitthvað smábjór? Nei, sleppa því. Til hvers þarftu að nota bjór ef þú ætlar að fara í þetta? Því að það er alveg sama. Það var maður svo flippaður, eða þú veist. Þá hefur ekkert mótstöðu afl til þess að vinna á móti ef eitthvað kemur fyrir. Ok, en þú veist. Ég er ógæslega skotin í strák og þú veist, hann er listamaður, þú veist, hann er ekkert ríkur en eitt, hann er þetta byggjum maus og þú veist, getur þetta að segja hvort hann er eftir að vera ógæslega frægur, þú veist, eða hvort hann er eftir að vera spila grandrock fyrir alkoholista, þú veist, að eilífu, forever. Viltu vera með honum? Ef hann, þú veist, verður eitthvað frægur eða eitthvað. Þá ertu ekki ástöngin á hann. En ég er ógæslega ástöngin á frægum. Nei, þú verður það ekki. Þú ert að fylgja hjartanu þínu, elskan mín. Ekki verður að velta fyrir hvort þú fólk sé frægt eða ekki. Þú hlust að hjarta þig. En getur þessu gældir? Gældir koma fram, já, já. Hundar lifa, dýr lifa. Þegar ég átti, þú veist, chihuahua hund og hann leit í mörgislega sætir og þú veist, ég bakkaði yfir hann, skilur.
þú veist, getur að beða helsum. Já, já. Þú þarft ekki að þú þarft ekki miðil til þess, því þú getur náttúrulega númer 1 og 3 bara sagt það sjálf. Ég hugsum. Ok, við erum bara ógæslega heilsa þig, þú veist, sjáumst lady. En ég ógæslega forvitin. Sástu, kom eitthvað með mér heim? Nei, algjörlega, þú ert bara ein og kvikmyndar tökum að. Alvöru? Já, já, alveg ofsalega í alvöru. Þegar ég fyrir til New York að gera myndbandi Dan Henson og þú veist, þegar sem timbaleikar og ógæslega góð vinur hans getur að sé hvort það, þú veist, við þeim eftir að byrja saman. Má ég fá að halda úrinni þá, eða ertu með arband eitthvað sem þú ertu með að með ábar að fláa hana? Ég þarf nú að segja við að þú þarf nú stundum aðeins að slaka á og þú þarf nú stundum að sitja báða fæturnar á jörðina og vera svona öllit í jarðbundi. Þú ert góð sál, tilfinningarík, þú ert hugmyndarík, þú ert eftir að vera nota mikið hugmyndir, þú ert eftir að vinna úr hugmyndum, þú ert eftir að vinna úr hugsunum, þú ert eftir að skapa, búa til, veit ekki hvort þú ert að fara til nám erlendis eða hvað, en það er eitthvað sem á eftir að ganga vel og það er eitthvað sem á eftir að fara vel. En þú ert að vera með báða fæturnar á jörðinu, lifa tímanum að vinna með þig, ekki vera svona fljótfar í hugsun. Þú verður fræg á þinn hátt, en verður ekki of upptekinn eða verða fræg. Getur þú séð hvort ég eftir að hitta Justin Timberlake? Justin Timberlake? Já, það getur vel verið að þú er eftir að hitta hann. Ég get nú ekki séð að hann standi við hliðin á þér. En það getur vel verið að þú er eftir að hitta hann. Heldur ég eftir að giftast hann? Nei. Þín leið liggur í allt annað heldur en frægt fólk. Já. Hafðu það bara að huga fast. Gjörðu svo vel eins.